Wunderschönen guten Abend. Ich grüße jeder, der hierher gekommen ist, im Namen unseres Herrn. Je salue tous ceux qui sont venus ce soir. Nous savons tous, ceux qui ne savent pas encore pourquoi ils sont venus, je vous le rappelle. Wir sind heute Abend gekommen, weil wir unsere Schwestern Sabine und Merveille sowie auch das kleine Kind Zoe unterstützen, unsere Anteilnahme zeigen wollen. Die haben, also die Schwester vor allem, haben ihren Vater verloren, der ist verstorben am 6.12. Und darum sind wir heute da. Nous sommes là aujourd'hui parce que les sœurs Sabine et Merveille ont perdu leur papa le 6 décembre et nous sommes venus leur montrer leur adresser nos condoléances et notre soutien aussi moral que physique que spirituel. Alors, pour ouvrir la soirée, je vais inviter le pasteur Hoffmann pour qu'il fasse la prière d'ouverture. Ich lade den Pastor Hoffmann, damit mit einem Gebet dieses Trauergottesdienst eröffnet. Bitte, Pastor. Vater Gott, wir danken dir, Dieu Tout-Puissant, nous te remercions dass wir hier sein dürfen, que nous soyons ici, dass du der Mittelpunkt bist que tu es au centre de cette rencontre und dass du jedes Gebet erhörst. et que tu écoutes chaque prière et exauces. Segne die Töchter Bénis les sœurs und segne die Familie et bénis la famille und segne die Gemeindefamilie. et bénis la famille chrétienne. Wir wollen dich erleben. Nous voulons te vivre ce soir. Du wirst den Schmerz wegnehmen. Tu vas ôter la douleur. Du hast gesagt, ich werde alle Tränen abwischen. Tu as dit, j'essuierai toutes les larmes. Und wir verlassen uns auf dein Wort, Et nous faisons confiance à ta parole, denn dein Wort ist wahr. car ta parole est vraie. Und was du zusagst, das ist gewiss. Et ce que tu dis, ça c'est certain. So segne du diesen Abend. Ainsi, bénis cette soirée. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Alors, nous allons avoir maintenant des moments de louange où on va passer du temps dans la présence du Seigneur. Nous allons chanter quelques chants en français et en allemand. Also, wir werden jetzt eine Lobpreiszeit haben, wo wir wirklich vor unserem Herrn treten wollen und ihn loben für das, was er ist und tut in unserem Leben. Das erste Lied heißt, also es ist auf Französisch, Car ta bonté vaut mieux que la vie. Also deine Güte ist kostbarer als das Leben. Und dann sind die nachfolgenden Lieder auf Deutsch, damit ihr auch mitsingen könnt. Ta bonté.
Jéhovah est ton nom. Chantons puissant guerrier. Puissant guerrier, fort dans les combats, Jéhovah est son nom. Oh, chantons puissant guerrier. Puissant guerrier, fort dans les combats, Jéhovah est son nom. El Shaddai est ton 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 nom. Chantons puissant guerrier. Puissant guerrier, fort dans les combats, El Shaddai est ton nom. Oh, chantons puissant guerrier. Puissant guerrier, Oh, fort dans les combats, El Shaddai est ton nom. Jéhovah est son nom. Jéhovah est ton nom. Jéhovah est son nom. Jéhovah est ton nom. Oh, Jéhovah est son nom. Jéhovah est ton nom. Oh, Jéhovah est son nom. Jéhovah est Oh, ton nom. chantons puissant guerrier. Puissant guerrier, Guerrier. fort dans mes Oh, combats, oh, oh, oh. Jéhovah est son nom. Oh, puissant guerrier. Puissant guerrier, Guerrier. fort dans mes Jéhovah, combats, Jéhovah. Jéhovah est son nom. El Shaddai est son Oh, nom. El Shaddai est son nom. Shaddai est son nom. El Shaddai est son nom. Elohim est son Oh, nom. Elohim Oh. est son nom. Oh, Elohim est son nom. Elohim est son nom. Chantons puissant guerrier. Oh, puissant guerrier, fort dans mes combats, Jéhovah. El Shaddai est son nom. Je vais chanter puissant guerrier. Oh, puissant guerrier, fort dans mes combats, Jéhovah est son nom. Je vais chanter encore puissant guerrier. Oh, puissant guerrier, fort dans mes combats, Jéhovah est son nom. Oh, puissant guerrier. Puissant guerrier, fort dans les combats, Jéhovah est son nom. Seigneur, merci. Parce que tu es Dieu. Et du bist Gott. Tu ne changes pas. Du änderst dich nicht. Nous louons ton nom. Wir preisen deinen Nous Namen. glorifions ton nom. Wir erheben deinen Namen. Règne. Regiere, Ah, ton règne n'a pas de fin. denn deine Herrschaft hat kein Ende. Tu n'as jamais été hospitalisé. Du warst niemals stationär behandelt. On n'a jamais assisté à ton deuil. Wir waren niemals an deiner Beerdigung. Tu ne changes jamais de nom Du änderst niemals deinen Namen, pour avoir le nom du défunt. den Namen eines Verstorbenen zu Les behalten. générations passent. Generationen vergehen. Les hommes passeront. Auch die Menschheit wird Mais toi, tu vergehen. ne passes jamais. Aber du wirst niemals Tu vergehen. es le même. Du bist derselbe. Hier, Gestern, aujourd'hui heute et éternellement. und für die Ewigkeit. Nous te rendons gloire Wir preisen dich, parce que tu es le meilleur. denn du bist der Beste. Glorifie ton nom Verherrliche deinen et Namen glorifie ta parole. und verherrliche dein Au Wort. nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer un peu? Können wir für den Herrn klatschen?
Que le Seigneur soit glorifié. Der Herr sei gepriesen. Je bénis le Seigneur parce qu'il m'a donné le souffle de vie. Ich preise den Herrn, weil er mir den Hauch des Lebens gegeben hat. Ce qui n'est pas mérité, Was ich nicht verdient habe, mais c'est une grâce. aber es ist eine Gnade. Je bénis aussi le Seigneur pour la présence des pasteurs qui sont là. Ich preise auch den Herrn für die Anwesenheit der Pastoren, die hier sind. Et je bénis le Seigneur pour toute personne qui est venue pour assister nos sœurs qui ont perdu leur père. Und ich preise auch den Herrn für jeden Einzelnen, der gekommen ist, um die Anteilnahme an die Schwestern zu zeigen. Ce n'est pas facile de perdre une personne très proche comme le papa. Es ist nicht einfach, eine sehr nahestehende Person zu verlieren, wie ein Vater Ou la maman. oder eine Mutter. Ce sont des personnes tellement chères pour nous. Es sind so kostbare Menschen für uns. Mais c'est la voie que le Seigneur avait réservée pour nous. Aber es ist der Weg, den der Herr gewählt hatte für ihn. Il y a deux circonstances obligatoires dans la vie de l'homme. Es gibt zwei unbezwingliche Wege für einen Menschen. Personne ne peut exister sans passer par la naissance. Niemand kann existieren, ohne erstmal geboren zu sein. Et personne ne peut exister sans passer par la mort. Und niemand kann hier leben, ohne danach zu sterben. La mort, c'est un ami qui est là, donc un ami éternel pour toi. Der Tod ist wirklich ein ewiger Freund für dich. Tu peux divorcer, Du kannst dich scheiden lassen, mais tu ne peux jamais divorcer avec la mort. aber du kannst dich nicht vom Tod scheiden lassen. Tu peux haïr quelqu'un, Du kannst jemanden hassen, mais la mort n'a pas besoin de ton approbation. aber Tod wartet nicht auf deine Zusage. Il est là, même si tu ne veux pas. Er ist da, auch wenn du nicht willst. Mais qu'est-ce que nous devons faire? Aber was sollen wir tun? C'est d'être prêt. Wir müssen bereit sein. Nous allons lire la Bible Wir werden im Wort Gottes lesen. dans Luc chapitre 13, le verset 6 à 9. In Lukas 13, Vers 6 bis 9. Je vais lire rapidement et elle va interpréter. Ich lese schnell vor und danach übersetze ich. Il dit aussi cette parabole. Und er sagte dieses Gleichnis. Un homme avait un figuier planté dans sa vigne. Es hatte jemand einen Feigenbaum, Il vint puis chercher du fruit der war in seinem Weinberg gepflanzt und er kam und suchte Frucht darauf et il n'en trouva point. und fand keine. Alors il dit au vigneron, Da sprach er zu dem Weingärtner: voilà 3 ans que je viens de chercher du fruit de ce figuier Siehe, 3 Jahre komme ich und suche Frucht an diesen Feigenbaum et je n'en trouve point. und finde keine. Coupe-les. Hau ihn ab. Pourquoi occuperait-il la terre inutilement? Warum macht er das Land unnütz? Le vigneron lui répondit, Er aber antwortet Seigneur, laisse-les encore cette année. und spricht zu ihm: Herr, lass ihn noch dieses Jahr, Je creuserai tout autour de lui bis ich ihn gegraben et je mettrai du fumier. und Dünger gelegt habe. Peut-être l'avenir donnera-t-il du fruit. Ob er vielleicht doch noch Frucht bringt, Sinon, tu le couperas. wenn nicht, so hau ihn danach ab. Est-ce qu'on peut acclamer pour la parole? Können wir für das Wort Gottes klatschen? Ça, c'est le Seigneur Jésus-Christ qui est en train de parler de ces paraboles. Das ist der Herr Jesus, der in diesem Gleichnis spricht. Notre exhortation Unser- s'intitule, notre thème s'intitule Unser Thema ist: Dieu veut que tu sois sauvé. Gott will, dass du errettet bist. Dieu veut que tu sois sauvé. Gott will, dass du errettet bist. Ça, c'est la volonté de Dieu que tout le monde soit sauvé. Das ist der Wille Gottes, dass alle errettet werden. Lorsque nous lisons ces paraboles, Wenn wir dieses Gleichnis lesen, on est en train de parler de 3 personnalités. lesen wir von 3 Persönlichkeiten. Ici, nous voyons Christ qui est en train de présenter ce parabole en face de ses disciples ou en face d'Israël. Hier spricht er dieses Gleichnis vor seinen Jüngern oder vor dem Volk Israels. Il parle de semer, Er spricht von dem Saat, il parle de la plante, also von dem Saat und von den Seemann et il parle de la vigne. und auch von dem Feigenbaum. Il parle de semer,
Also er spricht von dem Et il Seemann, parle de la plante. von der Saat Et il parle du champ. und auch von dem Feld. De la vigne, c'est là où était planté le figuier. Also auf diesem Feld war der Feigenbaum gepflanzt worden. Mais ce que nous savons, toutes les personnes qui travaillent ou qui cultivent, Das, was wir wissen, ist, dass alle Baumänner, lorsqu'ils plantent une semence ou ils plantent des plantes, c'est pour recevoir quelque chose ou pour accueillir quelque chose. wenn die sehen etwas, das ist um etwas später zu ernten. Mais ici, c'est en train de parler que cet homme a planté une plante dans sa vie et c'était pour le but qu'il puisse un jour récolter des fruits. Und er sagt hier, dieser Mann säte etwas, um irgendwann Früchte daraus zu ernten. Oui, il y a des plantes qui ne produisent pas de fruits, mais ces plantes peuvent être de fleurs, mais on le cultive toujours pour un but, peut-être pour fleurir un endroit. Tatsächlich gibt es Bäume, die keine Früchte bringen, aber es sind so Pflanzen oder Blumen, aber das genau von der Pflanze müsste es Früchte bringen. Mais lorsque nous prenons le figuier, Wenn wir den Feigenbaum ça donne betrachten, toujours des fruits. das muss immer Feigen als Früchte geben. Et lorsque le planteur il plantait, il savait que ça devait lui produire des fruits. Als der Seemann es sah, er war sich sicher, dass er Früchte daraus ernten würde. Mais la Bible dit un jour, il vient maintenant pour cueillir ou pour récolter. Aber die Bibel sagt, eines Tages kam er dann, um zu ernten. Il vient comme ça, ça avait fait déjà 3 ans, mais il n'y avait pas de fruits. Und das war schon das 3. Jahr, dass er so kam und es gab immer noch keine Früchte. Alors il dit, Und da sagte er, non, la plante ici, j'ai attendu au moins 3 ans pour venir récolter, mais ça n'a rien donné. ich habe schon 3 Jahre lang gewartet, um Früchte auf diesem Feigenbaum zu ernten, aber ich habe immer noch nichts. C'est bien maintenant de couper cela. Von mir aus muss es abgehauen werden. Ça occupe la place inutilement dans le champ. Das besetzt diesen Platz auf dem Feld umsonst. Mais le planteur dit que non, s'il te plaît, laisse ça d'abord 1 an encore. Malgré ça fait 3 ans, attends d'abord, peut-être ça va donner. Je vais mettre du figuier, je vais encore labourer la terre, ça peut donner peut-être l'année prochaine. Et si ça ne donne pas, là tu viens couper. Und der Seemann sagte, nein, vielleicht lass es doch, vielleicht nächstes Jahr wird schon was rausgeben. Und ich werde noch ein bisschen Dünger dran geben und so weiter. Und wenn es nächstes Jahr dann noch nichts gibt, dann kannst du es abhauen. Quand nous parlons de plantes, nous parlons de semer, nous voyons seulement le Seigneur juste. Wenn wir von Pflanzen sprechen und von Saaten, dann sehen wir den Herr Jesus. Et quand nous parlons maintenant de ces plantes, nous voyons nous les hommes qui sont ici sur la terre. Wenn wir von Pflanzen sprechen, sind wir die Menschen, die hier auf der Erde Et leben. quand nous parlons de la vie, nous voyons le monde. Wenn wir von dem Acker sprechen, also von dem Feld, dann sehen wir die Welt. Personne n'est venu sur la terre pour rien. Niemand ist auf diese Erde umsonst gekommen. Dieu a créé chaque personne pour un but. Jeder Mensch, der erschaffen wurde von Gott, ist zu einem Zweck erschaffen worden. Mais la priorité de Dieu aussi que l'homme qu'il a créé puisse lui rendre gloire. Aber der Wille Gottes ist, dass der Mensch, den er erschaffen hat, ihm verherrlicht. Alors il dit qu'il y a des hommes qu'il a créés, Er sagt, er hat Menschen erschaffen mais il voit que ces hommes ne lui rendent pas gloire. Cela veut dire qu'ils ne produisent pas de fruits pour lui. und er stellt fest, dass diese Menschen ihm nicht verherrlichen, also keine Früchte bringen. Cela ne veut pas dire que quand les hommes meurent, cela veut dire qu'ils meurent parce qu'ils ont commis le péché. Das heißt aber nicht, dass wenn Menschen sterben, die sterben, weil sie gesündigt Et haben. lorsque toi tu es vivant, cela veut dire que c'est toi qui es saint. Und dass, wenn du lebendig bleibst, am Leben bleibst, dass du heilig bist. Parce que nous voyons ici l'amour de planter. Wir sehen auch hier die Liebe des Seemanns. Lorsqu'il voulait dire que non, on va couper, Als der andere sagte, wir müssen es abhauen, il dit laisse d'abord. sagte der Seemann, nein, lass es noch, lass es noch. Donc si le Seigneur nous laisse la vie malgré que nous sommes dans le way, Also wenn der Herr uns noch am Leben behält, wenn wir unser Leben cela ne veut genießen, pas dire que nous sommes très forts. das heißt aber nicht, dass wir so stark sind. Mais Dieu dit que non, je laisse d'abord l'année 2019. Aber Gott sagt, nein, ich lasse euch noch das Jahr Peut-être 2019. il va écouter. Vielleicht wird er zuhören. Comme il n'aime pas partir à l'église, ils appellent l'église, c'est le secte. Also dadurch, dass er nicht so gern in die Kirche geht, weil er denkt, ja, Kirchen sind Sekten. Même dans le deuil de Sabine et Merveille,
Sogar auch zum Trauergottesdienst von Sabine und Il peut Merveille écouter la parole. können auch das Wort Gottes hören. Et si je ne continue pas, si je continue, n'écoute pas, Und wenn ich doch denen noch mehr Tage oder Jahre lasse und die hören trotzdem nicht le zu, planteur dit que s'il ne produit pas, der Seemann sagt, wenn die nicht Früchte je bringen, te donne l'autorisation de couper. sagt dann der Seemann, dann hast du das Erlaubnis abzuhauen. Cela veut dire Dieu a tellement l'amour, Das heißt, Gott hat so viel Liebe, il ne veut perdre personne. er will niemanden verlieren. Voilà pourquoi il dit on met encore du fumier. Darum sagt er, lass uns noch ein paar Dünger geben. Le fumier là, c'est le symbole de la parole de Dieu. Dünger steht hier für das Wort Gottes, Qui peut amener à quelqu'un à produire des fruits dignes. das jemanden dazu bringen kann, dass er würdige Früchte tut. Personne ne serait sauvé sur la terre à cause de morale. Niemand auf dieser Erde wird errettet werden durch seine Moral. Ne dis pas que non, même si moi je n'accepte pas le Seigneur, je ne commets pas l'impudicité, je ne vole pas, je ne parle pas derrière les femmes des gens, de j'ai un bon moral, je serai sauvé sans effet. Sag aber nicht in deinem Herzen, oh, ich tue keine Unzug, keine Ehebruch, ich bin ganz ruhig, ich bin lieb mit allem und deswegen bin ich mir sicher, ich werde errettet werden. No go, das geht gar nicht, du wirst es nicht sein. Le salut n'a pas de raccourci. Das Heil hat keinen Kurzweg, keine Abwege. Il n'y a pas le chemin comme tu veux partir à Bafoussam, je peux passer par Tchan et j'arrive à Bafoussam, ça n'existe pas. Es gibt keine Umwege, wie zum Beispiel, wenn man von Douala nach Bafoussam gehen möchte und dann durch Tchang gehen möchte. Sowas gibt es nicht. Il n'y a que le chemin de Banjul, notre chemin. Es gibt nur den Weg durch Banjul. Jésus-Christ, c'est le chemin, le moral ne peut pas te sauver. Jesus Christus ist der Weg. Deine Moral kann dich niemals erretten. Que tu veuilles ou pas, Ob du es willst oder nicht, je te mets encore le fumier. ich gebe dir noch ein paar Dünger, Aujourd'hui, que le Seigneur t'aime encore. dass der Herr dich noch liebt Il heute. est patient, Der ist geduldig. mais même dans le mariage, la patience parfois, ça a des limites. Sogar auch in der Ehe, die Geduld kann auch Grenzen Quand il haben. dit que je te laisse encore un an, laisse-la encore un an, peut-être il va changer. Da heißt es, ich lasse ihm noch ein Jahr, vielleicht wird er sich verändern. Toi, tu es au mariage, toujours tu fais que du mal. Donc, ta femme t'attrape toujours. Une femme à l'autre, deuxième femme, troisième femme. Elle est patiente, mais ce n'est pas qu'elle est faible. Du bist in der Ehe und deine Frau erwischt dich immer bei Ehebruch, bei der einen Frau, dann bei der nächsten Frau und die sagt nicht, denk nicht, dass sie so schwach ist. La patience de Dieu, c'est une faiblesse. Denke nicht, dass die Geduld Gottes eine Schwachheit ist. Ne crois pas que la patience de Dieu veut dire qu'il n'existe pas. Il agissait au temps de Moïse, mais aujourd'hui il n'agit pas. Denke nicht, dass die Geduld Gottes heißt, er handelt nicht mehr wie in den Zeiten von Moses. Nein, er handelt auch heute noch. Il est le même Dieu. Der ist derselbe Gott, der mit Moses war. C'est le même Dieu qui est avec. Und das ist derselbe Gott, der mit uns Mais auch ce n'est heute que la ist. patience. Aber es ist nur seine Geduld. Je disais que la patience n'est pas une faiblesse. Ich sagte, die Geduld ist keine Schwachheit. Mais la patience de Dieu, c'est pour te pousser que tu changes. Aber die Geduld Gottes ist, dir zu helfen, dich zu ändern. Mais si toi tu utilises ça que non, ça veut dire quand je fais comme ça, je mens, je vole, je fais le comme ça, les gens, Dieu ne me fait rien, cela veut dire qu'il n'existe pas. Ce n'est pas ça. Aber denke nicht, dass wenn er so geduldig ist und du sagst dir, ja, ich kann lügen, ich kann stehlen, ich kann murmeln, ne, Kongosa, und Gott Kongosa, sieht es nicht, er Kamsa. sieht das ja, er sagt Kamsa, so für Kamorunsa, ja. Donc, ce n'est que l'amour de Dieu Also es ist nur die Liebe Gottes, pour que nous changeons. damit wir uns verändern. En fait, c'est ça. Also das ist es. Mais il dit, Und da sagt er, si il ne produit pas l'année prochaine, wenn er keine Früchte bringt nächstes Jahr, c'est mieux que tu le coupes. dann ist es besser, dass du ihn abhaust. La Bible dit dans Ézéchiel chapitre 18, le verset 32, Die Bibel sagt in Ezekiel 13, Vers 32, moi je ne prends aucun plaisir à voir mourir qui que ce soit. ich freue mich nicht, jemanden zu sterben zu sehen, egal wer es ist. Mais qu'ils se convertissent Aber dass er Buße tut et qu'ils vivent. und dass er lebt. Cela veut dire quand toi tu vois que tu fais beaucoup de choses qui est tellement mauvais.
Also wenn du feststellst, oh, du tust so viele schlimme Sachen, Dieu n'existe pas. oh, bestimmt gibt es keinen Gott, Si der je es crois nicht à zusieht. Dieu, Wenn ich an Gott je glaube, ne vais plus vivre. dann werde ich nicht so gut mein Leben Surtout les genießen. jeunes, mes amis, ma copine. Vor allem junge Leute, ne? Meine Freundin, mein Je n'aurai plus de Freund, copine. dann sollte ich keine Freundin mehr Mais le jour haben. de la mort, Aber am Tag des Todes il faut appeler ta copine d'aller ensemble avec toi. musst du zu deiner Freundin sagen, komm, lass uns zusammengehen. La manière qu'elle va te régner. Wenn du willst feststellen, wie sehr sie dich verleugnen wird, Ça dépasse même le règnement de Pierre à Christ. das wird noch schlimmer sein als die Verleugnung von Petrus für Christus. Cela veut dire quoi? Was heißt das? Parce que Dieu ne veut pas que tu meurs. Dass Gott nicht will, dass du stirbst. Ce n'est pas seulement la mort physique, Das ist nicht nur dein physischer Tod, parce que la mort physique n'a pas d'âge. denn dieser physische Tod hat kein Alter. Tu n'as pas besoin de le regarder dans le miroir. Du brauchst nicht im Spiegel erstmal zu schauen. C'est un ami fidèle. Das ist ein treuer Freund, Il t'accompagne tout le jour. der begleitet dich jeden Tag. Il n'envoie pas l'invitation, Der schickt keine Einladung, mais il attend seulement. aber er wartet nur ab. Mais la mort qui est tellement dédicace, c'est la mort éternelle. Aber der Tod, der wirklich sehr empfindlich ist, ist wirklich der ewige Tod. Après 70 ans de ta vie, 80 ans, si tu veux 100 ans, c'est pour toi. Il y a encore une vie. Nach 70 Jahren, 80 Jahren, wenn du sogar magst 100 Jahren und du stirbst, dann gibt es noch ein Leben. C'est ça qu'on appelle la vie éternelle. Das ist, was das ewige Leben genannt ist. Nous ne pouvons que recevoir cette vie éternelle en recevant le Seigneur Jésus-Christ. Wir können nur dieses ewige Leben bekommen, indem wir Jesus Christus als Herr annehmen. Alors les hommes vont te dire que les morts ne sont pas morts. Menschen werden zu dir sagen, oh, die Verstorbenen sind doch nicht so richtig Ils sont morts verstorben. vrai. Moi je te dis. Die sind wirklich verstorben, das sage ich dir. Mais il faut enlever cette histoire que non, les morts ne sont pas morts. Ils sont partis. Denk aber nicht wirklich, nimm es fort von deinem Kopf, dass die Verstorbenen nicht tatsächlich gestorben sind. Die Nous avons sind suivi le es. témoignage de Sabine et Merveille. Wir haben das Zeugnis von Merveille und Sabine gehört. Ils ont dit qu'ils sont consolés parce que leur père avait accepté le Seigneur avant de mourir. Die haben beide gesagt, dass sie wirklich getröstet sind, weil deren Vater, der Herr, angenommen hatte, bevor er starb. S'ils n'avaient pas accepté le Seigneur, Wenn die den Herrn nicht angenommen il n'y hätten, a pas une prière que nous pouvons faire ici pour qu'ils traversent de l'enfer pour aller au ciel. C'est maintenant. dann könnten wir hier kein Gebet aussprechen, damit die von der Hölle in den Himmel gehen. Das ist jetzt. Je dis toujours cette histoire, ça n'existe pas. Si ça existait, cela veut dire Dieu n'existe pas. Ich sage es immer, diese Geschichte gibt es nicht, sonst würde es keinen Gott geben. Donc, vole comme tu veux. Du kannst stehlen, wie du magst, Menschen ermorden Après, dès le jour que tu vas mourir, und an dem Tag, wo du sterben on wirst, va rassembler des gens et prier pour toi que Seigneur fait le traverser, mets un pont là-bas qui traverse de l'enfer pour aller au ciel. und du denkst an deinem Tag, wo du sterben wirst, Menschen werden kommen und beten, damit du von der Hölle ins Himmel kommst. Also die werden irgendeine Brücke durch die Gebete bauen. Les Nein, ponts, c'est maintenant. diese Brücke ist jetzt. En écoutant la parole de Dieu, Wenn du das Wort Gottes hörst, tu peux choisir kannst du entscheiden, d'être sauvé. errettet zu werden. Avec le jour que tu vas mourir, Damit an dem Tag, wo du sterben wirst, la vraie das wahrhaftige Leben beginnt. cette vie éternelle, ça n'a pas de limite. Und dieses Leben ist ewiglich, ohne Grenzen. Ce n'est qu'en Jésus. Das ist nur in Christus. Le moyen que le diable utilise pour empêcher que les gens soient sauvés, Der Weg, also das Werkzeug, das der Teufel benutzt, damit die Menschen nicht errettet werden. nous traversons à une génération qui amène au temps de la fin. Wir sind wirklich in den Endzeiten aktuell. Malgré que les gens croient que les organisations internationales peuvent chercher encore la stabilité sur la terre, je le dis comme étant enfant de Dieu, serviteur de Dieu, il y aura plus de stabilité sur la terre. Trotzdem, dass die Welt oder dass die internationale Regierungen denken, ja, die werden irgendeinen Frieden stiften auf dieser Erde. Ich sage es euch, als Kind Gottes und Diener Gottes, es wird keine Stabilität mehr auf dieser Erde geben. Les ennemis qui vont continuer, c'est les ennemis.
Die Wirtschaftskrisen werden weitergeben. Es ist nur der Anfang. Les tremblements de terre, nous voyons ça partout maintenant en France, partout. Ce n'est que le début. Erdbeben, wir sehen das jetzt überall und das ist nur der Beginn. Es wird noch mehr geben. Personne ne trouve la solution pour ça. Es gibt keinen Menschen, der eine Lösung für sowas finden kann. Et toi, tu es distrait. Und du bist abgelenkt. Voilà pourquoi aujourd'hui, Darum heute je vais nous donner quelques moyens que le diable utilise pour empêcher que les gens soient sauvés. werde ich euch ein paar Punkte geben, die der Teufel benutzt, um Menschen von der Heilung oder Errettung fernzuhalten. Le premier moyen, Der erste Weg, les hommes maintenant sont aveuglés. viele Menschen sind wirklich verwirrt, also sehen nicht richtig. Le diable a créé l'aveuglement pour que les gens ne comprennent pas et ne veulent pas écouter la parole. Viele Menschen können nicht wirklich sehen, weil die einfach das Wort nicht anhören oder zuhören wollen. Quand tu parles de la parole de Dieu, ça, ce sont des histoires. Wenn du von Wort Gottes sprichst, dann sagen sie, oh, das sind Geschichten. Depuis qu'ils ont commencé, Oh, seit langem erzählen die qui die va gleiche venir, qui va Geschichte. venir. Der wird kommen, der wird kommen. Jusqu'aujourd'hui ne vient pas. Bis heute kommt er doch Ah, qui nous nicht. laisse nous? Ah, lass uns in Ils sont Ruhe. là, ils cherchent leur argent. Ah, die suchen nur nach dem Geld. Mais si on te demande, est-ce qu'il y a un pasteur qui t'a mangé l'argent? Rien. Aber wenn man dich fragt, welcher Pastor hat dein Geld gegessen? Ce sont des Niemand. moyens que le diable utilise pour empêcher que les gens écoutent la parole. Es sind Wege, die der Teufel benutzt, damit die Menschen nicht das Wort Gottes annehmen. La Bible dit, Die Bibel sagt, dans le dernier jour, les gens vont avoir la démangeaison d'écouter la vérité. in der Endzeiten werden Menschen wirklich diese Lust haben, nur das zu hören, was eigentlich nicht der Wahrheit entspricht. Même quand ceux qui partent à l'église, quand il a dit que l'impudicité est le péché, ils ne vont plus venir. Sogar diejenigen, die zur Kirche kommen, wenn du denen sagst, Unzucht ist eine Sünde, dann kommen die nicht mehr. Ils ne veulent pas qu'on leur dise ce qui leur fait mal. Die wollen nicht hören, das, was die wehtut. Deuxième moyen, c'est en dire le cœur. Der zweite Weg ist die Verhärtung des Herzens. Tu vas voir quelqu'un, il vient souvent, même comme on parle comme ça là. Ça ne dit rien. Du wirst hier jemanden sehen, der kommt und man spricht so. Das qui tut ihm finissent, on nichts. part nous. Der sagt, oh, der muss bis zum Ende reden, dann gehen wir nach C'est ça, Hause. en fait, c'est pour lui. Das ist das sein Problem. Les cœurs endurcis. Ein verhärtetes Herz. Malgré que les oreilles là écoutent, Obwohl die Ohren mais zuhören, ça n'a pas de place dans son cœur. aber es wirkt nichts im Herzen. Es gibt Quand keinen il va Platz sortir. dafür. Wenn er rausgeht, Ça ne sont des histoires. das Et waren continue, Geschichten. mais ouais. Oh, ich lebe weiter wie Continue wie le vorher. Einfach ganz Il y a normal des gens qui avaient weiterleben. commencé ça. Es gibt Leute, die auch so ont anfangen laissé. und die haben das Et toi, tu irgendwann ne seras pas le gelassen. champion. Und du willst aber nicht der Sieger Et sein. depuis que tu as commencé, Und seitdem du es begonnen montre-moi le hast, trophée. zeig mir einfach dein Il n'y Trophäe. a pas. Es gibt keins. Troisième moyen, Der dritte Punkt, la Bible dit qu'ils ont fermé les oreilles. die Bibel sagt, dass deren Ohren zugemacht Cela veut dire haben. que quelqu'un peut écouter la parole de Dieu. Das heißt, Menschen können das Wort Mais Gottes c'est le hören, bruit seulement. aber es ist nur einfach nur Lärm. Ça ne fait rien. Es tut nichts. Et il ne veut même pas retenir quelque chose. Und er will noch nicht mal etwas davon Il veut behalten. rester seulement, les parents nous avaient dit. Es bleibt nur, oh, unsere Eltern hatten uns Mon erzählt. père m'avait dit. Mein Vater sagte mal Ma zu mère mir, m'avait dit. meine Mutter sagte mal zu mir, Nous, non. aber nee, hier, nee, Avec ça, ça ne passe pas. das geht nicht mit mir. Ce qui peut passer, c'est aller faire peut-être, aller donner la nourriture aux fourmis en brousse. Aber das, was mir gefällt, ist einfach, ja, ins Wald zu gehen, um dort Essen an die Ameisen zu La geben. tradition. Die Tradition. La nourriture là que moi-même, il y a les gens qui cherchent la nourriture, non pas, mais pas verser la nourriture dans les pieds ainsi que dans les arbres. Es gibt Leute, die wirklich hungrig sind nach Essen, aber man nimmt dieses Essen und geht ins Wald damit, um an diese Altare zu Problem, geben. Also mein Problem Quand ist, tu reçois cela, dass du es que bekommst, tu ne reçois pas, dass du es nicht bekommst, tu as écouté. du hast es Et le zugehört. jour là, quand tu vas te présenter devant le Seigneur, Und an dem Tag, wenn du vor dem Herrn stehen ton wirst, père aura sa part. dein Vater wird auch seine Toi aussi, tu auras ta Verantwortung part. haben. Und du wirst auch Voici verantworten. le temps. Das ist die Zeit jetzt für Le dich. Seigneur veut que tu sois sauvé. Der Herr will, dass du errettet wirst. Je vais parler de la patience de Dieu, comme je disais. Ich sprach von der Geduld Gottes. Il y a beaucoup de gens avec la patience de Dieu Es gibt viele Menschen, die mit der
Geduld das spielen. Au lieu qu'ils se convertissent, Anstatt sich umzukehren, mais utilisent ça comme un moyen. aber die benutzen es, die gebrauchen es La aus. Bible dit dans Néhémie chapitre 9, le verset 30. Die Bibel sagt in Nehemia 9, Vers 30, Tu les as supportés du hast die zugelassen, pendant de longues années so viele Jahre, et ton esprit les a avertis und dein Geist hat die gewarnt par intermédiaire de prophètes. durch deine Propheten, Mais ils n'ont pas écouté. aber die haben nicht Et zugehört tu les as livrés à l'étranger. und du hast die weggelassen oder gegeben an den Feind. Le Seigneur te supporte Der Herr trägt dich noch, parce qu'il ne veut pas que erlaubt tu noch, puisses mourir. damit du nicht stirbst, Parce qu'il ne veut pas que tu puisses périr. dass du nicht sterben sollst, Mais il veut que tu sois sauvé. sondern errettet wirst. Mais il dit, Und er sagt, je te supporte. ich ertrage dich J'envoie noch. la parole. Ich sende mein Wort. J'envoie des prédicateurs. Ich sende Prediger. Et lorsque tu écoutes, Und wenn du zuhörst tu ne veux pas changer, und du dich nicht ändern reste wirst, tranquille. sei ruhig. La mort aussi va venir te surprendre. Der Tod wird dich überraschen. Et quand tu vas mourir, Und wenn du sterben ton wirst, sort est déjà réservé. dann steht schon fest, wo du landen Nous wirst. connaissons l'histoire des riches ainsi que des pauvres Lazare. Wir kennen die Geschichte von dem reichen Mann und der arme Lazarus. Il y a le séjour de mort Es gibt der Ort für die et il y a le Verstorbenen lieu de repos und es gibt auch der Ort der Ruhe, qu'on appelle le paradis. den man Paradies nennt. Lorsque quelqu'un meurt ici sans croire au Seigneur Jésus-Christ, Wenn jemanden hier stirbt, bevor an Il va- Jesus Christus il geglaubt zu va aller haben, rejoindre le riche wird an die Seite, wo der reiche Mann dans war. le séjour de mort Da wird in diesen verstorbenen Ort gehen, pour attendre le jugement. dort das Urteil Mais zu moi erwarten. aujourd'hui, même si je meurs, Aber ich heute, auch je wenn ich n'ai pas de sterbe, soucis ich habe keine Angst, parce que keine j'ai la Sorge, vie éternelle. denn ich habe das Je ne veux ewige pas Leben. descendre dans le séjour de mort, Ich werde nicht mais je untergehen pars in dans dieser le lieu de Ruhe, repos sondern in dem Ort pour der vivre Ruhe, avec le Seigneur mit dem Herrn dans zu le sein leben, d'Abraham. im Bosom von Je Abraham. vais laisser ma femme et mes enfants. Ich werde meine Ehefrau und Je les ai die reçus Kinder ici sur la verlassen terre. und ich werde auch diese Mais Erde je ne vais pas verlassen. partir avec le souci. Aber ich gehe nicht mit Sorgen, Parce que ce qui m'est précieux, denn ich weiß, dass er c'est la kostbar vie ist, éternelle. denn das ist das ewige Leben. Tout ce que j'ai reçu sur la terre est éphémère. All das, was ich bekommen habe auf der Erde, ist vergänglich. Les enfants éphémères. Meine Kinder sind Ma vergänglich. belle femme éphémère. Meine hübsche Frau ist Mais le vergänglich. Seigneur qui est ici, Aber der Herr, der il hier me donne ist, la joie plus que ce que der ma gibt femme mir peut me mehr donner. Freude, als meine Frau mir geben kann. Et cette joie, je peux la trouver seulement en Christ. Und diese Freude kann ich nur in Christus Si finden. tu veux aussi cela, Wenn du es auch willst tu refuses de descendre dans le séjour de mort. und du nicht auch in diesem Totenreich Voici gehen un willst, cadeau précieux que je das t'offre ist das kostbare Geschenk, das ich dir anbiete. gratuitement, Seigneur Das Jésus. ist kostenlos, der Herr Jesus Si Christus. tu le crois, Wenn du an ihn glaubst, tu quittes l'enfer. gehst du von der Hölle ins Himmel. Est-ce que tu peux acclamer pour le Kannst Seigneur? du für den Herrn klatschen? Alléluia. J'aimais beaucoup ma mère. J'aimais beaucoup ma mère. Ich liebte so sehr meine Mutter. C'est elle qui me prêchait l'évangile. Die war diejenige, die mir die frohe Botschaft predigte. Elle m'a dit ceci. Die sagte mal zu mir, Ma mission est que toute la famille soit sauvée. meine Mission ist, dass die ganze Familie errettet wird. Et puis je veux mourir. Und dann werde ich sterben. Quand elle a accompli la mission, Als die dann ihre Mission erfüllt hatte, on m'a appelé au téléphone. rief man mich am Elle Telefon m'a dit que j'ai accompli la mission. und sie sagte zu mir, ich habe meine Mission Je vais erfüllt. mourir. Ich werde J'ai dit, sterben. maman, attends. Ich sagte, Mama, warte mal ab. Parce que j'avais fait un vœu avec elle. Denn ich hatte ein Gelübnis mit dir J'avais dit à ma gemacht. mère, tu ne mourras jamais à ma présence. Ich sagte meine Mutter gesagt, du wirst niemals sterben, wenn ich anwesend bin. Si tu meurs, je vais te ressusciter. Wenn du stirbst und ich bin da, dann werde ich beten für deine Auferstehung. Une fois, ma mère est venue à l'internat, là où je fréquentais. Einmal kam meine Mutter zum Internat, wo ich studierte. Ma mère est morte. Die starb da. De 20h à 23h, j'ai rié. Von 20 Uhr bis 23 Uhr. Und ich lachte Le nur. papa pleurait. Viele da weinten.
Mes sœurs pleuraient. Meine Schwestern Je suis auch venu, j'ai mis weinten. ma main. Und ich kam und J'ai rührte dit, sie maman, nur je an. t'appelle. Und ich sagte, Mama, ich rufe Elle dich. s'est réveillée. Und die wachte auf. Mais quand elle a accompli sa mission, Aber als sie ihre Mission j'ai erfüllte, pris le bus pour aller voir là où maman était pour que je parle ressuscité. ich nahm den Bus, um zu gehen, wo die Mama warte, die Mama war, um sie J'ai aufzuerstehen. calculé l'heure. Ich zählte wirklich auf die Zeit. Je devais arriver là où maman était à l'hôpital à 16h juste. Ich müsste pünktlich um 16 Uhr dort ankommen im Krankenhaus. 30 minutes de la ville, 30 Minuten entfernt von la der route Stadt s'est coupée. war die Straßen gesperrt. On dit que non, on ne peut pas continuer aujourd'hui, on va continuer seulement demain matin. Es hieß, man kann nicht weiter fahren, sondern erst am nächsten Tag. Je pleurais. Ich weinte. Quand je suis arrivé le lendemain matin, Als ich ankam am nächsten quand je Tag, lançais mes sacs, als ich meine Tasche hinwog, les gens pleuraient. weinte viele Menschen. Moi, je ne pleurais pas. Ich weinte immer noch Je nicht. demandais à une sœur, Und ich sagte zu einer maman est Schwester, morte à quelle heure? wann ist Mama Elle m'a dit gestorben? 16h juste. Und die sagte zu mir 16 Uhr. C'est l'heure que je vais arriver. Das war die Zeit, wo ich ankommen Mama sollte, dit- am folgenden Tag. On m'a dit ceci. Und man sagte zu Elle mir, avait dit qu'on ne t'appelle pas. die sagte uns, dass wir dich nicht anrufen Parce sollen, qu'elle a accompli la mission, weil sie ihre Mission elle erfüllt va se hatte. reposer. Die geht, um sich zu Lorsque erholen. nous avons le Seigneur, la mort, ce n'est pas le tourment, mais la mort, c'est le repos. Amen. Wenn wir den Herrn haben, ist Tod keine Furcht, sondern Ruhe. Ce n'est pas parce que je suis jeune comme tu me vois, mais si je meurs maintenant, je n'ai pas la paix. Es ist nicht, weil ich so jung bin, wie du mich siehst, aber J'ai wenn ich la heute paix. sterbe, ich habe keine Angst, ich habe den Frieden. Parce que la vie commence. Denn da beginnt das Leben Le erst. Seigneur t'aime. Der Herr liebt dich. Il veut que tu sois sauvé. Er will, dass du errettet wirst. Et voilà pourquoi il te parle. Und darum spricht er zu dir. Il ne veut pas que tu péris. Er will nicht, dass du stirbst. Je vais dire à quelqu'un quelque chose. Ich werde was zu jemandem sagen. Personne n'est à l'abri. Niemand ist aufbewahrt. Personne n'échappera devant le Seigneur. Niemand kann sich verstecken vor dem Herrn. La tradition ne va pas te sauver. Die Tradition wird dich nicht erretten. Ni la MONUSCO, le comité international ne peut pas sauver. Weder die UNO oder irgendwelche internationale Regierungen können Ce dich n'est que le erretten. Seigneur. Allein der Herr. Et c'est maintenant Und das ist jetzt, que tu es tenté d'écouter la parole. wo du das Wort Gottes hörst. Parce que le Seigneur t'aime. Denn der Herr liebt Et il dich. veut que tu sois sauvé. Und er will, dass du errettet wirst. Tu peux préparer ton éternité maintenant. Du kannst deine Ewigkeit jetzt vorbereiten. Tu peux préparer ton voyage. Du kannst deine Reise vorbereiten. Je ne dis pas que tu ne vas plus vivre, Das heißt aber nicht, dass du sterben wirst. mais c'est juste d'avoir ce qui est précieux. Es ist aber nur das zu haben, was kostbar ist. Parce que tu peux avoir tout, Denn du kannst alles haben, mais ça ne suffit pas. ohne das Wichtigste zu Il n'y a haben. pas Das un reicht nicht désir de aus. l'homme qui est toujours satisfait. Es gibt keine Bedürfnisse der Menschen, die vollkommen erfüllt werden Ceux qui ont können. des millions, ils veulent avoir des milliards. Derjenige, der Millionen bereits besitzt, möchte Milliarden haben. Ceux qui ont choisi des femmes brunes, voulaient, c'est les femmes noires maintenant. Diejenigen, die hellhäutige Frauen haben, wollen jetzt dunkelfarbige Frauen haben. Ceux qui ont des hommes costauds, d'autres disent que les hommes minces. Diejenigen, die kräftige Männer haben, wollen jetzt schlanke Männer haben. Alors, ce qui peut te satisfaire, Also das, was dich wirklich vollkommen befriedigen c'est la kann, vie éternelle. das ist das ewige Leben. La Bible dit dans 1 Timothée chapitre 2, Die Bibel sagt in 1. Timotheus 2, verset 3 à 4, je me limite là. vom Vers 3 bis 4, Voilà ce qui est bien. dass dies ist, was gut ist. Devant Dieu, notre Sauveur, Vor Gott, unser Herr, et qu'il a approuvé sa parole, dass sein Wort bestätigt. et il veut que tous les hommes soient sauvés Er will, dass alle Menschen errettet werden et ils parviennent au salut. und dass sie zur Heilung Et ils kommen parviennent à la connaissance de la vérité. und auch zu der Erkenntnis der Wahrheit ankommen. Est-ce que tu peux accepter de transformer ta vie? Kannst du annehmen, dass dein Leben verändert wird? Le Seigneur a disposé le salut. Der Herr hat dir das Heil Ceux qui ont déjà le vorgestellt. Seigneur Jésus-Christ, Derjenige, der Herr Jesus Christus je vous hat. encourage de persévérer dans la vérité. Dann ermutige ich euch, wirklich in der Wahrheit weiterzuleben.
Car Jésus-Christ a dit à ses disciples, Denn Jesus Christus sagte zu seinen Jüngern, allez-y, prêchez tout ce que je vous ai prescrit. geht hinaus und predige all das, was ich euch Et faites gepredigt toutes habe. les nations mes disciples. Und macht aus allen Nationen meine Jünger. Apprenez-les à obéir tout ce que je vous ai prescrit. Und lehre denen all das, was ich euch vorgezeigt Ce habe. n'est pas seulement avoir le nom chrétien, Das ist nicht allein der Name als Christ zu mais behalten, être celui qui marche comme Christ. aber dass man wirklich so lebt wie Christus, ihm nachahmt. Abandonne ce qui peut t'empêcher de monter. Lass los das, was dich hindern kann, La hinaufzusteigen. haine, Hass, la médisance, schlechte le Rede, convoitise. Abgier. Et le moment est venu Und die Zeit ist de gekommen, vivre la transformation. die Verwandlung zu Toi qui as erleben. déjà écouté la parole, mais tu dis que ce sont des histoires. Du, der das Wort Gottes so oft gehört hast und sagst, oh, das sind Geschichten. Voici la fumier que j'ai ajoutée encore aujourd'hui. Heute habe ich noch ein bisschen Dünger an dich Accepte le gebracht. Seigneur Nimm der Herr an, pour que tu sois sauvé. damit du errettet wirst. Est-ce que tu peux te tenir debout là? Kannst du aufstehen, wo du stehst. Ne regarde pas celui qui est à côté de toi. Schau nicht auf denjenigen, der neben dir steht. Il va rester quand tu vas partir. Der wird bleiben, wenn du weggehen wirst. Ou il peut partir avant toi. Und er kann auch vielleicht vor dir gehen. Mais tu maintenant. Aber du kannst diese Zeit jetzt La auswählen. voie que tu veux suivre Den Weg, den du folgen willst, pour que tu sois sauvé. damit du errettet wirst. Tu peux seulement baisser ta tête. Neige einfach nur deinen Kopf. Si tu n'as pas encore reçu le Seigneur, Wenn du den Herrn noch nicht angenommen hast, tu peux seulement dire, Seigneur, je t'aime. kannst du einfach sagen, Herr, ich liebe dich. Viens, entre dans mon cœur. Komm und nimm Platz in meinem Herzen. Je vais appeler le pasteur Timelo ici. Ich bitte den Pastor Timoleon nach vorne zu kommen Et il va faire la prière. und er wird beten. Tandis qu'ils vont chanter, le pasteur Timelo après va faire la prière. Während sie singen werden, wird der Pastor Timoleon beten. Seigneur, je te remercie ce bon. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, si tu es présent ici aujourd'hui, wenn du heute gegenwärtig c'est la bist, grâce de Dieu. das ist die Gnade Gottes. L'homme de Dieu, il a dit, Der Mann Gottes hat gesagt, la mort n'avertit pas. der Tod gibt niemals Bescheid. Alléluia. Halleluja. Confesse Jésus. Confesse Jésus. Sprich zu Jesus an. Répands-toi. Tut Buße. Donne ta vie à Dieu. Gib dein Leben zu Donne ta vie à Jesus. Jésus. Gib dein Leben an Le monde Jesus. passe avec tout ce qu'il contient. Mit all dem, was du, die Mais Welt wird vergehen, mit all la dem, was parole da de ist. Dieu Aber das Wort Gottes restera de l'éternité à l'éternité. wird ewiglich und ewiglich noch Confesse weiterleben. cette parole sur moi. Dieses Wort ist auf Dis mich. dans ton cœur, Sag in deinem Herzen, Seigneur, Herr, je viens à toi. ich komme zu dir. Je suis pécheur. Ich bin ein Sündiger. Pardonne-moi mes péchés. Vergebe mir meine Sünden. Prends contrôle de ma vie. Nimm Kontrolle auf meinem Leben. Conduis-moi. Leite mich. Dirige-moi. Lehre mich. Aide-moi, Seigneur, Hilf mir, Herr, que je sois ton enfant. dass ich dein Kind Dès werde. aujourd'hui à jamais. Von heute bis zur Ewigkeit. Alléluia. Amen. Amen, amen. Nayo kayo, ya nayo kayo, nayo kayo, Yeswe, nayo kayo, nayo kayo, ya nayo kayo, naliki nayo kayo, namokola lelo nayo kayo, namo nayo, ya namo nayo, namo nayo, Yeswe, namo nayo, nasimba yo, ya nasimba yo, namo
moni makolo ya lelo nakobanga Nzambe soki na moni makolo ya lelo nakobanga Nzambe bamingi bakufi toleki na nini ye nakobanga Nzambe tika toyembela Yesu Masiya o nakobanga Nzambe Bana Nzambe toyemba haleluya azana bomoi amen tikonde na moto haleluya haleluya amen haleluya osana haleluya osana haleluya osana na Yahweh osana yende mopesi na bema Yesu tikato yembela Yesu Masiya akufera bisone kurusa tikato tambala tikato yembela tikato sanjola azana bomoi elobe na ngai apesa misala apesi solution apesi kimia apesi longa akabola biso haleluya osana na Yahweh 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 Vater, ich danke dir, ich preise deinen heiligen Namen. Danke, dass du uns versammelst, deine heilige Gemeinde. Sie hat gesegnet, Vater. Du hast Mutter gesegnet, deine Wörter auch her. Erbarme sich an deinen Kindern auch her. Lass deine Wille geschehen in unserem Leben. Danke, Vater. Danke, Jesus. Danke, Heiliger Geist. Im Namen Jesus Christi, allmächtiger Gott, habe ich so gebetet. Amen. Haleluya osana na Yahweh osana na Yahweh ende mopesi na longa Yesu tikato tambala Yesu Masiya ende apesa makina osana na Yahweh osana na Yahweh osana haleluya osana. Tu peux passer devant. Merveille, ainsi que tu peux passer devant, on va prier pour eux. Et le pasteur Hoffman aussi peut passer devant. Nous allons prier pour eux. Lass uns für den beten. C'est bon, vous pouvez rester là. Sie können da bleiben, das ist kein Problem. Nous allons prier pour accompagner leur voyage au Cameroun. Der Herr soll den begleiten für diese Reise nach Kamerun. Là-bas au Cameroun, tout se passe dans le bon temps. Mit ganzer Familie in Kamerun, alles soll im Frieden gehen. Comme d'habitude, tout le monde peut, tu peux lever ta main droite devant pour prier pour eux. Und du kannst auch deine Rechtshand erhoben und dann für den zu beten. Ce n'est que le Seigneur qui pouvait les réconforter. Nur der Herr kann alle unter Kontrolle nehmen, die On peut prier Herzen berühren. et à la fin, Pasteur Hoffmann va clôturer. Und dann, die wir beten, danach zum Schluss, Pastor Hoffmann will Ende Gebet machen. Lass uns beten. Halleluja. Oh Vater, wir lassen unsere Geschwister in deine heilige Hände, Vater. Vater, wir lassen die Reise in deiner Hand auch hier. Übernimm alle Kontrolle auch hier. Vater, ich brauche deine Gegenwart, das Leben, als deine Kinder aufmerksam sind auch hier. Übernimm alle Kontrolle. Segen die Familie. Segen jeder. In Jesus' Namen. Ich danke dir für dein Wort, für deine Segnungen. Und ich spreche jetzt Kraft in diese beiden Frauen. Ich spreche Zuversicht in diese beiden Frauen. Und ich spreche, wie du in deinem Wort sagst, ich mache alles neu. Du hast sie berufen, einen neuen Weg zu gehen. Du hast den Papa genommen. Sie haben die Wurzeln bekommen von dir. Und du segnest sie. Du segnest jeden Schritt. Du segnest alles, was sie in die Hand nehmen, dass es zum Segen wird. Und wir sprechen
dass das Flugzeug, wo sie fliegt, unter deinem Schutz steht. Dass die Menschen, denen sie begegnen, dich erleben werden. Dass alle, die da kommen, werden dich erleben. Denn du wirst eine Evangelisation machen und alle, die da kommen, werden sagen, das wollen wir auch. Und dazu hast du die beiden Frauen berufen, dass sie dich verherrlichen, jetzt und in Zukunft. Und ich segne sie im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Und ich versiegle sie mit Autorität und mit Selbstbewusstsein, dass sie sich nichts gefallen lassen. Von niemandem. Amen. Und ich segne meine andere Schwester ebenfalls mit Liebe und ich versiegle sie auch mit Autorität, dass sie gerade und aufrecht gehen und niemand ihnen was zuleide tun kann. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Stärke diese Frau. Amen. Amen. Ok, comme d'habitude, vous pouvez vous asseoir. On va faire la collecte et puis là on va laisser, donc il y a une panier qui est là, qui va circuler pour faire la collecte. Wir werden jetzt Opfer machen, wie Gewohnheit ist. Tout ce que vous êtes venus avec pour soutenir nos sœurs Alle, was sie können geben, um die Geschwister zu unterstützen. qui va voyager au Cameroun Die Reise jetzt nach Kamerun, pour plairer les papas. ja, für diese Trauerfeier in Vous Kamerun pouvez, machen. vous pouvez mettre dans le panier. Sie können auch alles in die Opfergabe. Et ils sont encore là la semaine prochaine. Die sind noch da bis nächste Woche. Celui qui veut soutenir particulièrement, Die, wo persönlich was geben wollen. ma femme qui interprétait là, tu pouvais la voir à la fin. Meine Frau, wo hier Übersetzung gemacht hat, sie ist da. Sie können ihr treffen. Pour demander comment tu peux aider. Donc il y a un compte qui a été ouvert pour les soutenir. Es gibt ein Buch, wo geöffnet ist für die Geschwister. Sie können Merci. ihr was geben und dann sie können das schreiben. Et à la fin, s'il vous plaît, ne soyez pas pressés, il faut rester pour prendre même quelque chose. Zum Schluss geh nicht weg. Wir haben etwas gut vorbereitet für jeder hier zum Trinken, was zum Essen. Merci. Danke. Je chanterai de tout cœur le merveilleux de mon papa Yahweh. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Je chanterai de tout cœur le merveilleux de mon papa Yahweh. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Oh, mon papa est fidèle, il ne m'abandonnera jamais. Je n'ai plus rien à craindre, car Yahweh m'a libéré. Oh, mon papa est fidèle, il ne m'abandonnera jamais. Oh, je n'ai plus rien à craindre, Yahweh m'a libéré. Je suis dans la joie, je suis dans la joie. Oh, une joie immense. Oh, je suis dans l'émotion. Oh, car Yahweh m'a libéré. Je suis dans la joie, je suis dans la joie. Oh, une joie immense. Oh, je suis dans l'émotion. Oh, car Yahweh m'a libéré. Je suis dans la joie, je suis dans la joie. Oh, une joie immense. Oh, je suis dans l'émotion. Oh, car Yahweh m'a libéré. Je chanterai de tout cœur le merveilleux de mon papa Yahweh. Il m'a ôté des ténèbres, m'a délivré de tout péché. Je
chanterai de tout cœur. Oh, les merveilles de mon papa Yahweh. Oh, il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Oh, mon papa est fidèle, il ne m'abandonnera jamais. Oh, je n'ai rien à craindre, car Yahweh m'a dit, je suis dans la joie, je suis dans la joie, oh, une joie immense, oh, je suis dans l'émotion, oh, car Yahweh m'a dit, Nicht aufstehen. Ihr sagt, dass ihr in Freude seid. Denn der Herr hat euch errettet. My Lord is
On a dépassé l'heure. Wir haben die Zeit überschritten. C'est bon. Das ist gut. Ok. Merci pour tout le monde. Ich danke alle, die hierher gekommen sind. Nous allons prier Wir werden beten, pour clôturer. zu abschließen. Seigneur, merci pour ces soirées. Herr, danke für diesen Abend. Merci pour chacun de nous. Danke für jeden Einzelnen. Et merci pour tout ce que tu as fait. Und danke für all das, was du getan hast. Toi qui es le réparateur des brèches, Du, der Wiederhersteller bist von zerstörten Mauern. le consolateur des âmes abattues. Der Tröster von geschlagenen Seelen. Tu peux consoler la famille Kenfak plus que nous. Du kannst die Familie Kempfach mehr als uns trösten. Nous te leur confions. Wir geben dir die Familie Et pour leur voyage. und auch die Reise der Töchter. Nous prions, Seigneur, pour toute personne qui s'est déplacée pour venir soutenir nos sœurs. Wir beten, Herr, für jeden Einzelnen, der gekommen ist, um Anteilnahme zu Que tu zeigen, puisses les bénir. dass du ihn segnest. Bénis chacun de nous. Segne jeder von Et uns. nous interdisons le mort précoce pendant ce mois de décembre au nom de Jésus. Und wir verbieten voreiligem Tod in diesem Monat Dezember im Namen Nous ne Jesu. voulons plus recevoir le message de la mort en décembre ici. Wir wollen nicht mehr Botschaften des Todes hören in diesem Monat Protège nos Dezember. familles. Bewahre unsere Familien. Empêche les accidents brusques, Verhindere Unfälle, les hospitalisations brusques. stationäre Aufenthalte. Nous prions que ce décembre, le temps qui nous reste, puisse passer dans de bonnes conditions. Wir beten, dass der Rest von Dezember wirklich in Ruhe vorbeigehen kann. Bénis toute personne qui est ici Segne jeden, der hier ist et tous ceux qui ont travaillé. und alle, die gearbeitet Au nom de haben. Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Comme on a dit, nous allons prendre l'ascenseur pour monter au deuxième niveau. Wir werden jetzt zum zweiten Stockwerk gehen. Die, die zu Fuß hinauflaufen können, können es auch machen. Wir treffen uns im zweiten Stock. Pour boire ne fût-ce qu'un verre d'eau. Auch wenn es nur um ein Glas Wasser zu trinken, also wir haben da oben Erfrischungen. Et ils vont continuer à chanter, mais toi tu peux toi monter. Die werden weiterhin singen, aber wir können einfach langsam nach oben gehen. Die Jacken könnt ihr da im Foyer lassen. Die sind sicher. Merci. Danke. Il est bon de louer Dieu, alléluia. Il est bon de louer Dieu, alléluia. Oh, il est bon de louer Dieu, alléluia. Oh, louez-le, alléluia. Louez-le, alléluia. Oh, il est bon de lever Dieu, alléluia.